Israil edde Filistinor dormiyanor mazé abar jong jari óiye. 7 Októbor binna 6:30 bazer hotá, zetukkunor mazé niki Israili ziyadador manúic ki gúmot accíl, hétukkunor mazé mani ki air raid buli uggwá ki awaz fúna aiyé. Ibar awaz fúnite fúnite kissú din, kissúkkun cómoi bade kissú mani ki roket ókkolor awaz fúna aiyé de bade hoçé Israilor cóoror mazé ya. Te Israilor cóoror mazé yián zettór mazé awaz fúna aiyé, Israilor uggwá IDF asé, ítara hoóde ki 2200 manúic héçe mori giyói roket hínor zoriya. Buzá foredde keén goile, Filistin edde Israilor dormiyanor mazé asóli reason ki, asóli mudda ki? Tó báiyain, yián Hamas hoóde íba honnúa, ar uggwá Mossad buli ere zibá niki group uggwá nam fúna zar, íba óilde har group, íba har anti group. Arekkán íba Jerusalem hoóde yián ki, ar giya hínor dormiyanor mazé conflict kiyólla óiye de, mani Filistin edde Israilor dormiyanor mazé asóli reason ki, mani ki jong íba jari óibar. Tó aijja fura detail or sáte onorare hoiyum, ziyánor zoriya niki video lamba óit fare, tó onora fura saiba, zate niki mani ki fura direct history di, full history onorattú di buzá fore de óile e video share gori saiba onora. Fatah buli ere uggwá zibá niki group asé, otóba Hamas buli ere uggwá zibá niki group asé, hín ki aijjar video mazé onora beggún hoiyum. Ar hon hon dec Filistinor uzu, ar hon hon dec Israilor uzu, aijjar video mazé onorare beggún share gori diyum. Tóile video cúru gori. Toward Israeli waters to show its support. Is Hamas. Who are Hamas? Hamas. Who or what is the Hamas? So in this moment, we must be crystal clear. We stand with Israel. Hotá ede keén goile, Filistinor dormiyanor mazé ze uggwá conflict óiye, mani conflict mani ki onora tó uggwá ekkán map or torof ki onora uro diyan diya uro ze map mani ki onora yián hoóde keén goile, hoóde yián yián ziyán niki onora zen yián niki yellow mazé dahá zar yián óilde Israil dec, tó yián ziyán niki grey color or mazé dahá zar yián óilde mani ki Gaza Strip, ar ziyán niki Filistin decor bútore, motlob Israilor bútore Filistin dec. Ar yián ziyán niki onorattú star buli ere uggwá uçéra íba dahá zar, híba óilde mani ki Jerusalem. Ziyán ore ki Arabir mazé Al Kudus buli hoó. Ziyán ore ki Arabir mazé Al Kudus buli hoó. Tohón Jerusalem buli star uggwá deikkó Jerusalem. E híyan óilde main reason báiyain. Ziyánor zoriya niki ki Israil edde Filistinor dormiyanor mazé jong jari óiye. E kiyór zoriya? Jerusalemor zoriya. Ziyán niki Arobi lofzor mazé hoóde ki Al Kudus. Al Kudus, e yiánor mazé mani ki ki asé? Mosjid Al Aqsa asé. E Mosjid Al Aqsar babute yián tinnó dormor mazkáne ki yiánor mazé hoijja óde, ki lorai óde. Hon hon tinnó dorme goile Jewish ar Kristan ar Muslimor dormiyanor mazé ki añára Musolmanor dormiyanor mazé ei lorai e conflict íba ki óde? Jari óde. Tó onorattú íba fully ki biography beggún buzá foribó, ziyánor zoriya niki mani añára fura kahani gán buzi faribán ki ahér anjam ki, ítara endilla lorai kiyólla gorér, ar íba hotókkun foijjonto jari tákibo, yián fully onorattú ki gora foribó, buzá foribó. Añára kissú ki báiyain historical buzi, ziyánor zoriya niki añárattú mani ki gótona gán buzonot táibo, mani ki lorair asóli reason na ki yián buzi faijjum. Tó hotá ede ki 147 BC mazé, ehón buzi añára 147 BC, BC hoóde íba ki? Ehón BC hoóde íba uggwá kiyór, Kiristi ókkolor uggwá ginti. Zibá niki onorattú háir felaiyóre yián BC r hotá. Tó hundred and ki Jews, Kingdom of Israel ekkán ki accíl? Endilla zaga accíl, ziyán mani ki tó ar hétukkunor mazé king uggwá Sulaiman hítara ki óito? Rule ókkol goittó. Ziyán niki Kingdom of Israelor. Tó ziyán niki Kingdom of Israelor capital accíl ekkán. Ziyánor nam niki ki Jerusalem buli hoó. Ei Jerusalem yiánor mazé Kingdom of Israelor Jews ókkolor ki first temple banaiye. Jews ókkole ki first temple banaiye. First temple mani ki? Ehón añárattú buzá foribó first temple mani ki? First ítarar ekkán mondir banaiye. E first temple ítara banaiye, ziyánor nam ki? Ítara direct first temple, Temple Mount buli ere raikké. Ar ze temple mani ki Jews regular fuza ókkol goittó. 586 BC mazé ítara abar Babylonian ai bade hé manúic íba first temple híne, hé manúic híne mani ki first temple ziyán niki hontara banaiye, híyanore ki gorí fele? Báñgi fele. Híyanor onno Persians. Persians íba ye híba first temple híyanore dubara bana. Dubara bana de hétukkunor mazé abar dubara zette bana híbare first temple hoi ar ziyán nam accíl híyan second temple boni zagói. Second temple zette boni zagói, híyanor bade Roman Empire ókkol aiye. E Roman Empire mani ki? Roman Empire second temple buli ar ziyán niki accíl, ziyán niki hontara banaiye, Persians ókkole banaiye, híyanore báñgi fele. Híyanore báñgi bade híyanor kissú wall ókkol base. E wall ókkol base, tó hín tin gorí bade beggún, eçe kissú báiyain Britishar ókkol accíl. E Britishar hín hoçé, héntu cóor híyanottú ki ói zagói, ziyán, dagói, mani ki zagói, kiyólla hítarare hétukkunor mazé ki gora za báiyain, mara za. Ziín niki dák óiye to héçe kissú mari féle dé, héçe kissú mari féle dé, kintu uggwá hándan basi zagói, e hándan hí bole jus, jus uggwá basi zagói, jus, e héçe bútottu ek hándanor mazé Hozorot Isa alaihissalam ki ó, foida ó. Hozorot Isa alaihissalam zettót mazé foida ó, te hí Hozorot Isa alaihissalam na, añára de hí Hozorot Isa alaihissalam gótona zani, kiyólla añára Kuran hádis, mane ki maincóttu waz fúinni, bout kissú fúinni báiyain, e Hozorot Isa alaihissalam añárar gótona beggún fully añára zani. Tarfore yó eçé mui kissú onoráre kissú mane híbar, kissúkkun mane ki, kissú eén gótona hoóin, ziín zoriya niki onorá mane ki buzí félai faribá kahánigan ki asól, reason nan ki. Kiyólla iín ziín niki hoó forer, híin beggún híinor gótonar bútore asé de tolla. Tohón añára kahániর mazé abar wafes aiyí. To Hozorot Isa alaihissalam mane ki héçe bútottu kissú manúic basi zagói dé, héçe bútottu ek hándanor mazé mane ki jusor bútottu Isa alaihissalam foida ó. Hálake Allah taala híbare bina baf, mane ki without father ki goijjé, foida goijjé. To foida gorí bade, tarfore Isa alaihissalam zeto dhoóñr hoçé, Roman Empire zibá niki giya asé, híbar mazé dhoóñr, zeto dhoóñr de héçe, hítara zibá niki kuti cín asé Roman Empire or. E kuti cín ibare ki no goré, taid no de hone, Hozorot Isa alaihissalame. Hozorot Isa alaihissalame hár taid de, hálake ibá de Allar nobi, te Allar nobi de, tolla Allah taala untú zein icára gorer ibare, o hísate híin ena dibo ibe, to híbe ki? Jerusalemor híkka ki? Jerusalem ziyán niki Mosjid Al Aqsa asé, e híyanor, híinor elóm ókkolor taid de. Ziyánor zoriya niki ki Roman Empire ókkole híbare tuwaiyare ki goijjé? Maribólla, huk giya, maribólla mani bor government ókkole híbare tuwaiyare maribólla giya goijjé. Last ot híbare mari félai de yián ekta hóbor asé. Kintu híbare mari no fare, hálake Allah taala híbare asmanot tuli félai. Há, maijjé de ibá honnúa añárattú sual foida óibo. Zibá niki giyar mazé uggwá lotkai diye, ziín niki onorá fotor mazé dahái dara. Zibá niki giyar mazé uggwá lotkai diye, híba maijjé de ibá honnúa. Te zibá niki Allah taala de ibare tuli félai. Te héçe bútottu híbar fuañti uggwá sáti accíl de ibare híbar cókol de félai báñgore Allah taala. Te héçe bútottu last ot koume tuwar deki ibá de Isa alaihissalam no. Mane ibá de añárar uggwá koumor bútottu zibá niki Allah taala goijjé. Te hálake híinor bútore mane ki Roman Empire ókkole bout blame ókkol de háre Hozorot Isa alaihissalam. Te iín félai ró híin añára de Kuran Córif or mazé beggún buzí fari, ar no buzí de tákile Kuran Córif or mazé, Kuran Córif or mazé Hozorot Isa alaihissalamor gótona beggún asé, ar onorá beggún ki gorí faribá, buzí faribá. Tohón ziyán niki mui onoráre Hozorot Isa alaihissalamor gótona ekkán buzáiyum, hár fuañti Roman Empire or fuañti. Te yián kiyólla buzáiyum de báiyain, yián age buzá foribó. Kiyólla buli hoilé añárattú eçé buzá foribó de ki, Israel ette Filistinor dormiyanor mazé ekkán hoijjot yián kiyólla buli hoilé, ehón uggwá eçé tinnúa dórom asé. Tinnúa dórom ki? Uggwá asé Isai, ar uggwá asé Yahudi. Yahudi ziín niki ki Israelor koum ibá, Isai zibá niki Kiristan, ar uggwá asé Musolman. Te hítara dawa goré de keén hoilé, Isai ókkole dawa goré de keén hoilé, Jerusalem yián óilde añárar. Kiyólla buli hoilé Hozorot Isa alaihissalamore Allah taala yián mazé nazil goijjé. Hozorot Isa alaihissalam Allah taala yián mazé ki foida goijjé, hétolla buli zaga yián añárar óiye. Mane ki? Yián olla buli. Yahudi ókkole ki hoó, añárar zonom yián mazé óiye, hétolla buli zaga yián añárar. Te Musolman ókkole ki hoó, ziín niki añára Musolmanor hók, ziín niki añára hoói diriya. Mane ki añára yián Kuranor dara sabet, hádisor dara sabet, onorá mui last ottu mane ki argument ókkol nelaiyare dim, keén sabet no de yián, sabet óine naki no, añárar de yián zaga yián. Ziín niki Jerusalem buli hoó, Al Kudus buli, ziín niki nam asé, hoçé Filistinor mazé diriya. Jus ókkole ki hoó de hoilé, yián óilde añárar zonomdata, zián ze zaga yiánor mazé ki añára foida óiyi, hétolla buli zaga yián. Jus ókkole hoçé hoó de Baitalaham buli ekkán zaga asé eçé. Baitalaham yián óilde yián mane añárar zonom óiyi, mane ki, mane añára eçé foida óiyi, hétolla buli añárar yián añárar zaga héen hoó. Tohón buzá foribó de ki añára Musolman ókkole ki hoó de hoilé Mokka Modinar bade tesara ziyán niki fobitrota zaga asé, ziyán niki pak zaga asé, yián óilde honnán? Añárar Mosjide Al Aqsa ziyán niki asé, Jerusalem buli hoó, Al Kudus, yián tesara zaga duniyar mazé. Hálake Huzur sallallahu alaihi wasallame yián hoiyé de. Hálake Huzur sallallahu alaihi wasallam Hozorot garottún hondú ruwayat sába uggwar, híba hoó de ki, 1600 otóba 1700 balla, mane ki Mosjide Al Aqsar híkka muk diyare namaz foijjé de yián. Hálake kintu Allah taala abar last ottu ki Mokka, Modinar torof ki muk diyare nomaz foribolla hoiyé. Kintu hoó cátta ki, íba Mosjide Al Aqsar torof muk diyare nomaz foitto de héndilla uggwá hádis asé, ziyán niki onorá screen or mazé dahám mui, onorá cúndor gorí sai faron. Te añárattú ful gótona buzá foribó de keén hoilé, eçé hoijja óiye de honnán olla zaga Jerusalem, ziyán niki Al Kudus asé, ziyán mane ki Mosjide Al Aqsa asé. Yián olla buli hoijja óiye de. Tohón ítarar dormiyanor mazé báiyain ki hoijja ókkol solat táke, ehón tarar dormiyanor mazé Kiristan, Jus, Musolmanor dormiyanor mazé hoijja ókkol solat táke. Ziyánor zoriya niki ki Bárot decóttu ítara bút buwai, zibá niki UN buli hoiyé re, hétukkunor mazé UN or entry ó hoçé Kiristan, Jus, Musolmanor dormiyanor mazé ki UN or entry ó. E UN or entry híba ki hoó bút tuwa. Ehón bút tuwa de keén hoilé tuáñra zettót mazé eçé hoijja dór engori re, tohón ítara hoó de ki Jerusalem na, no Yahudir, no Isair, no Musolmanor. Tohón ítara bút goré de keén hoilé Jerusalem mazé har hók óibo, har hók óibo. Te hétukkunor mazé mane ki, India ziyán niki accíl, India hétukkunor mazé Filistinor uzu ki dito? Bút dito. Bái, ar to beci gouror sáte fúna foribó India hétukkunor mazé. E zibá niki bút tuwaila UN e, hétukkunor mazé kiyór torof bút dito? Añára Filistinor torof bút dito. E mane musolmanor ziyán zaga asé, añára. Ehón India kiyór torof bút der? Israilor torof bút der. Hálake kiyólla der de yián buza forer. Kiyólla, añárar Filistinor zettór mazé ki 7 October, binna 6:30 baze zettór mazé ki óiye, attack ókkol goijjé, ziyán niki rocket ókkol, mane asmanottú rocket ókkol giya óiye, giya óiye. Te híyanolla mane ki, zibá niki Narendra Modi asé, híte ekkán tweet gorí, híba ekkán ki tweet gorí, ene to hoóde ki, Filistinore terrorist toraiye, ziyánor zoriya niki ehón Filistinor uzu ki no der, bút no der. Hálake wa dito, ehón ki no der, bút no der. Tohón har torof der? Israilor torof der. Te añára to beci gouror sáte buzón sabe. Kintu India ye hoito de ki mane ki Filistinottu batuwara ói no faribo, batuwara mane ki? Yián toksim ói no faribo. Honnán? Jerusalem ziyán niki asé zaga yián Filistinor hók yián Filistinor musolmane faibo. Yián na Yahudir, na Jews-or. Hénke are ki? Hénde gorí bút diye. To bút donor bawujud o e Jerusalem yián óile mane ki UN or hátor mazé aijja goi de. No Yahudir hátot za, no musolmanor hátot za, no Kiristanor hátot za, har hátor mazé aijja goi. UN or, uggwá UN buli uggwá hétukkunor mazé giya bainne, ziyán niki hokkán dec midiyare giya óil dire, hétukkunor mazé hítarar decor mazé aijja goi ki UN or hátor mazé e giya Jerusalem yián aijja goi. E UN or hátor mazé ai bade bilkul kúci no accíl honnán. Ziyán niki Arob dol ókkol accíl, Arob dol. Te UN e bút faiba bade héçe kissú ki accíl bái? British ókkol accíl. E British ar híyantu mane ki hé zaga yiánottu Jerusalem ottu ki ói zagói? Soli zagói. Te British ar hín zai bade kissú Arab country ókkole ki plan ókkol bana. Halla buli, Israel olla buli. Arab country plan ókkol bana de hon héçe bútore Arab country honnán honnán sai añára. Te héçe bútore óile ek lombor Egypt, dui lombor Saudi Arab, tarfore Syria, Lebanon, Jordan, Yemen, Syria. Te itará beggún miliyaré mane ki plan ókkol bana, haré giya goríbolla, Israeloré attack goríbolla. Israel country ore bom ókkol girabolla. Kintu Israel etukkún mane ki plan ókkol mari bade Israeloré ki gorí no fare, kissú gorí no fare. Kiyólla hítarar mozbuti accíl, country yián mane ki en accíl, itará Israel to hoi fare, añárar ore itará mane ki similarly acanok itará mane ki attack gorí fare, tolla buli itará mozbutir sáte uane beggún ki zurai de, tolla etukkún Arab country mili bade yó Israeloré hé, i mane kissú gorí no fare. Attack gorí Arab dol area, zine country hoyom híyan zoriya ze attack gorí Israeloré, Israelottu yiántu ki gucce uçe, Israelottu gucce uçi bade kissú zaga itará ki gorí fele, Israele horóp gorí fele, kintu Israelor zaga híyan cóñra accíl, ziyán niki onora map or mazé dekór. Te e lorai ibar zibá niki Arab dole eggúa lorai goijjíl, híbar bade kissú zaga itará ki goré, horóp, batuwara goré, mane ki horóp goré, Israele kissú zaga loi fele háttú Filistinottu. Mane ki lorai eggúa gorí bade. Tomaiyan hín tin ói bade, tarfore 1915 aiyé, 1915 bade, yiántu Israelor eggúa law pass goré. Mane ki, ziyán niki law of return buli hoi añára. Ze law of return or motolob ki hoile, e law of return or motolob hoile, Israel ókkole ki hoó de hoile, duniyar zeçé bútore zeçé mone hoó héçe Jews ókkol táki faribo, zeçé mone hoó héçe, mone hoó héçe Jews asé, hítara mane ki aiyóre abar Israelor mazé ki ói faribo, citizenship loi ai faribo, zeéñtte mon goré, héeñtte hítara mane citizenship loi goli faribo, hítara bole héen eggúa law of return buli ere ki goré, hítara eggúa law bana. Hone? Israele. Kissú bosór bade 1964 or mazé Arab dece ki Egypt or bútore eggúa meeting goré, zibá mane ki hítara bana ki keén hoile Philistine Liberation Organization. Ziyán niki añára PLO buli hoiyóre buzi. Ehón añárattú buza foré de keén hoile bái, yián PLO har hoó. PLO hoó de ibá óilde Filistinor uggúa en uggúa ki organization, ze organization niki mane ki Filistinore basaibolla ki háttú Israelottu ibá bana. Hoçé te iín tin ói bade law ibá banai bade ziyán zoriya niki hántu mazkanottu do solat táke zon ókkol. E solat táki bade ehón añárattú 2 bosór bade abar 1969 or mazé itará Yasser Arafat buli hoiyóre uggúa leader uçé héçe. Hoçé, zibá, ze leader uggúa niki PLO or chairman bone. Ar e chairman ibá mane ki bonar bade Arab country asé, hítara ki ói giyói? Filistinottu dure háti giyói. Hé? Hítara ki ói giyói? Dure háti giyói. Zeéñtte niki Yasser Arafat zibá niki homor híba leader bone hoçé. PLO or leader zibá niki bone híba. Toi e zetukkún niki Arab country ókkol asé, hín beggún fice háti zagói hontú Filistinottu. PLO Israelor mazé lorai ókkol ó, te híyanor bade PLO Israelore ki PLO attack ókkol goré 1973 mazé, tarfore attack ókkol gorí bade hé somor mazé ítara ki, eli keén hoile hé somor mazé Arab dec ziyán niki Saudi Arab asé, híyanor mazé tel ókkol beci ki ókkol bairor. Ta relationship rakíba har fúañti Israelor fúañti ítarar mui ki nodim, tel nodim, héndilla ekkán hotá hoiyé. Te yiántu bái yián añárattú ekkán e torika yián buza foré de keén hoile, Israel yó Filistinore bout mare de yián olla buli, yián buza no táke de keén hoile Filistinor de Arabottu ke Israelor sáte jongor mazé ziton nan beci muckil ói zaibo añárattú. Yián buza no táke bái. Te híyanor baade fiyol ódde Arob miliyaré alok alok torika ókkol niyalaiyé. Hé dinó dece miliyaré mani ki honó, mani hoduggún plan ókkol banar. Plan ókkol banar de ki hijack ókkol goríbolla mani ki. 1968 ottú loiyaré 1977 foijjonto Filistine mani ki 29cán airplane ki hijack goré hár Israelor uore. Airplane félaiye hone Filistine, te hín beggún hattú buzá aiyér. Etukkúnor mazé Israelottú buzá no táiyer. Israelottú buzá no táiyer de keén goilé, endilla óile noóibo mamela, mani ki sámne aró bout muckil ait fare, itará añáráre aró bout gorit fare, en goilé Israele híyanttú ki goijjé? Israele uggúa zong goríbar ki gorér? Plan gorér. Israele zettór mazé zong goríbar plan gorér, te hétukkúnor mazé mani ki fiyolor kissú bec oddók fighter accíl, hítara óile ki Lebanonor bútore accíl. Kiyólla bóli goilé, uggúa fiyol bóli hoóin de, e híbar kissú fighter ókkol accíl, ín óile Lebanon zaga ziyán niki asé, yíanor bútore accíl. Kiyólla Israele hítarare dháke bazare aitó no de, Israel eriyar mazé aitó no de tolla. Te yíanttú Israele kissú no buzíyaré hé duror mazé mani ki Lebanonor bútore attack ókkol goré. Ze lorair mazé mani ki 18 bútore manúic ókkol mori zagói, hár manúic, Filistinor manúic, hé duror mazé. Kissú no buzí to buzíyaré hé duror mazé mani Israele bang gorí mani ki hé duror missile ókkol ki gorí de bóle, sári de bóle, ziyánor duara mani ki 18,000 manúic ki ói zagói, gáyel ói zagói, mori zagói, ér bútore. Héndilla ekkán ki research mutabek fawa za. Te ziyánor zoriya niki mani ki PLO zibá niki asé, ítarattú bicí ki ó, nuksan ókkol ó. Hotá buzonor sáte ki dustó, ekkán hotá buzonor baade Israel zibá niki asé, íba bar bar hamla goré hárore Filistinor mazé, híyanttú bar bar, bar bar hamla goré hárore, Israele Filistinor uore bar bar hamla goré. E bar bar hamla gorónor baujud ó Filistine ziyán niki, Filistinor ziín niki am manúic accíl, hítara hoódde ki PLO Israelor cokkoror mazé foriyaré, Israelor cokkoror mazé foriyaré kissú gorí no faribó. Halake añárar beggúne mari félaiye. Filistinottú buzonot táikke de ki PLO ibá óile foñsa group, endilla group, ibár babote añára kissú hoóide kissú no né. Ibálla has no mane baade ítarare ki support goille gom no mane, kiyólla Filistinottú am manúic buzá zaddo. Kiyólla buzá no zabo né bái? Kiyólla 18,000 manúic mori giyé goille Israele attack gorónor zoriya. Te yíanolla bóli mani ki PLO ttú buzá, giya, Filistinor am manúicottú buzá no accíl ki mani añárattú ibáre support gorónor zoriya kissú no buzá. Ziyánor zoriya mani ki PLO zibá niki group accíl, organize accíl, híba ki ói giyé, weak ói giyé, kiyólla hítara support no gorédde hone Filistine. Te yíanttú uggúa Hamas bóli eré uggúa ki fore bái? Group gole. Ziyán niki mani ki ehóno foijjonto zari asé Hamase goijjé de hín. Ziyán niki 7 October mazé uggúa maijjé Israelore, hín beggún Hamase goijjé de yían. Mani ki giya kiyólla bol faiyé de Iran giyattú beggúnottú. Te ehón añárattú Hamas hoóde ibá honnúa, Hamas hoóde cúru óiye, híyan kissú buzá foribó bái. Hamasor kissú biography buzá foribó. Hamas hoóde ibá ki group? Hamas hoóde ibá ehén group bái, zibá niki musolmanor group, zibá niki, ta Hamas, Hamas yián óile Arobi uggúa lofzo, ziyán niki short form uggúa Arobi term ottú. Yiánor motolob ki hoilé Islamic Resistance Movement. Te e group ibáre banaiyé de hone hoilé Sheikh Ahmad Yasine. Onora zibá niki photo ókkol dekóra. Ar e Hamas ibá abar wafes aiyé, Hamasor taaruf buzíba de. E Hamas hétukkunor mazé mani ki ki goijjé? Hamasore support goijjé de hone? Filistinor am jonta ziín niki accíl, híine support goijjé de. Te Hamase hétukkunor mazé Israelor uggúa guerrilla war goijjé bóle. Guerrilla war, guerrilla war aró yián buzá foribó. Ya guerrilla war hoóde uba zibá niki endilla federa medera war no, zibá niki hoito na endilla buzí faron hondilla war diyan. Zibá niki alekine uggúa kaferore mogorore goijjíl héndilla eriya, ziyán zara mani ki ítarattú maltal no accíl, hattú Hamasor turiya, ya zomanar hotá homot deriya, ziyán niki bout derir hotá, 19 or hotá, guerrilla war uggúa goijjé, zibá niki strong war no, héndilla bóle ergó war ókkol ki uggúa goijjíl hone Hamase. Ei Hamase híba ekká gorí zibá niki guerrilla war uggúa goijjé, híba gorónor baade Israel ekká gorí soft ói gil goi. Ziyán niki hé time or mazé Israel PNG zibá niki accíl híbare mari féla giyé, ar PLO zibá niki asé, hétukkunor mazé híba ekká gorí soft ói giyé, kiyólla maincóttu ki no fadde, support no fadde tolla bóli. Tohón añárattú buzá foredde keén goillé, Hamas niki zibá niki goillé bái, e group zibá niki Islamic uggúa group, zibár zoriya, zibálla bóli añárattú dua gorá foribó. Ehón last hotá óile keén goillé, sual óde óde one, honnán? Aijjó foijjonto zong hótom no. Mani Kiristan, Jews, Musolmane dawa gorédde keén goillé aijjó foijjonto sual one dóra ítara. Mani ki hítarar hók asé zaga yiánor mazé, honnánor mazé Jerusalem ziyán niki, ziyánor zoriya niki asól reason óilo Jerusalem bái Al Kudus ziyán niki asé Filistinor dormiyanor mazé eriya. E híyan aijjó foijjonto sual híyan baki asé. Te híyan aijjó foijjonto jari táker. Kissú kissú maincór hotá keén goillé bout government ókkole ki hoón goillé 6 mac foijjonto jari tákibo zong ibá. Endilla ókkol sual ehón foijjonto one jari asé de keén goillé Jerusalem ziyán niki zaga asé, yiánor bútore har hók óibo? Musolman hoóde yiánor bútore añárar hók óibo, kiyólla bóle Mokka Modinar baade yián Tesara pobitro de zaga óilde añárar yián. Jus ókkol hoó de ki hoilé jonomdata, yián mazé añára foida óiye de tolla, añára to Isai ókkol hoó de ki, añára Hozrot Isa aláihis salam, Jesus Christ, foida óiye, hítarar hotá riya. Te híin óilde mane ki, ítara héen hoiyére mane ki, ítara híyanore e no de. Zara zara ekka mane ki lara óriya. Fottí bosór bosór endilla hóbor ókkol solat táke, zendilla ki onora news, TV channel or mazé dekór onora, héndilla fúnor de híin eriya. Onorare ki duniyattú de buzó no táiye de keén hoilé musolman, yián Jerusalemor hók óile musolmanor. Kiyólla Mahatma Gandhiji, ziba niki musolman, giya, Indiyar uggwá bout boro manúic, Mahatma Gandhiji íba uggwá Hindu, íba edde hoó de ki, Jerusalem ka hok musalman ka hai. Sokol hok, musolmanor hok musolmanolla, Hindur hok Hindulla, giya Jesus hok, giya Kiristan hok Kiristanolla. Te tolla je Jerusalem yián óilde, mane Filistinor zaga, yián mazé musolman beci, ziyadator musolman, tolla yiánor hok ki musolmanor. Ki hoó Mahatma Gandhiji yián de ekkán hotá ekkán hoó. Te yiánor mazé báiyain añárar hók de, yián de mui onorare hoiyóm. Te hintu kissú buzá de mane Kuranor darai sabit asé, hodar suraye Israr mazé, ar Huzur sallallahu alaihi wasallam e hoiye, endilla. Toi yián ki hoiye de yián onorare añí cúndor gorí buzái diyum. Age kissú hotá asé ere, ki hotá? Ziyán niki añárattú buzá forer. Ar mui cúruttu arekkán hotá hoilum ki, hon hon dec, hon hon decor hikká. Ehón buzá forer de hon hon dec mane ki, Israelor hikká hon dec, Filistinor hikká hon hon dec, yián buzá foribo. Toi Filistinor ziba niki Hamas team, Hamas uggwá ziba niki group asé, híbare terrorist mane de hon hon dece, yián buzi. Tóile híbare terrorist mane de dec ín ki hon hoilé Canada, European Union, Israel, Japan, Australia, US, UK. Íbare ki terrorist mane. Ar híbare terrorist no mane de hondine, yián buzi. Mane ki? Íbare terrorist no mane de hondine hoilé Brazil, China, Egypt, Iran, Norway, Qatar, Russia, Syria, Turkey. Íbare terrorist no mane. Kissú dec endilla asé de, ere ziba niki cúdu Hamasor military wing ziyán niki asé, ita military wing ore terrorist mane, organize íbar eriya. Zendilla niki New Zealand, for age, híine Hamasor military wing ore terrorist mane, organize ziyán niki asé, organize uggwá ziba niki party asé, íbare terrorist mane. Tohón añárattú buzá forer de keén hoilé báiyain, hoilé báiyain, terrorist manile manok goi, zeén goribo gorok goi, kintu añárar fúañti ehón ki asé? China asé, Iran asé, tará ehón modot mazé lami giyói. Añárattú yó ki? Añárar Filistinor oboicco añárattú zita foribo, zeén niki añára zitibolla saidde de ki añárattú nomaz fori fori dua maga foribo báiyain. Ki, zate niki mane ki Filistin faiban, Filistin faiba, Filistin faiba de Filistin hono faiya. Filistinor ziyán niki Jerusalem asé, Al Kudus, ziyán mane ki Masjid Al Aqsa asé, yián faiban añárattú ki gora foribo báiyain, dua gora foribo, ziyán niki Filistinor koumolla. Tohón hóboror mazé bout fúna zadde mane ki, haille fúna giyé bout manúic gáil ói diyan, bout manúic maincé diyan, ziba niki Hizbullah buli hoibe, zaga ba zaga, añárar manúic aibe, zaga ba zaga ki, bom ókkol buwaiyer mare diyan, hóbor ókkol ki aiyer, TV channel edde, news channel or mazé ki aiyer, fúna aiyer. Hotá buzá forer de mui uggwá Mossad buli ar uggwá group or nam hoilum. E group íba hon decor anti group yián buzá foribo. Kissú kissú maincé buzé de Mossad íba óilde har hikká? Filistinor hikká. Filistinor lla buli ham gorer de. Halake hotá yián sóiyi no. Íba óilde Israelor group. Hétolla buli hítarattú power asé de tolla na, Israelottu power asé de tolla na, Filistine kissú gori no fare. Etukkún Arob dol, Arob country mili aré ki kissú gori no farer hare? Israelore. Ar kiyólla hítarattú en uggwá agency asé, ze agency r nam ki hoilé Mossad. Mossad íba óilde en group ziba niki duniyar one of the best, mane ki most powerful agency. Íbaye zaga ba zaga, zaga ba zaga, computer, mobile, ikka dikka mane ki bout zaga mazé West Bank héndilla, Gaza Strip, ziyán niki asé, híyan mazé goliyare, ki ókkol, bom ókkol buwai zede héndilla ki ókkol, fúnai. Te mui onorare ekkán hotá hoilum dua, Hamas ziba niki asé, híba óilde group íba Gaza Strip ottu ki gorer de, war ókkol solai de, har uzu, Israelor uzu. Híyan óilde Gaza Strip híyan ziyán niki map or mazé onora dekor. Te Gaza Strip or ekultu ziyán niki West Bank asé, West Bank bole, West Bank ziyán niki asé, híyan mazé uggwá ki asé, Al Fatah bole group asé, ziba niki óto uggwá political group, zibar Filistinor uggwá political group. Te mui onorare ekkán hotá hoilum dua Mossad, e Mossad íba óilde har hikká, Israelor hikká. E íba óilde Mossad íba beci hótara group, ziba niki beggúne dora. Duniyar zaga ba zaga fottí maincé íbare ki, group íbare dora. Kiyólla bole en group ziba niki ki hon na, cricketer moto. Mane ki ítara zaga ba zaga báñgori rong bodoli zagói. Ítara beci powerful uggwá agency, hétolla buli íbare beci dora. Ar Israel agor zomanar mazé bout cóñdo dec accíl ekkán. Tohón bout boddo óiye kiyólla Filistinore mari mari loi dibo. Toi endilla cóñdo zaga Táki baade de kiyólla Israele edduggún ki gorí fare, hámela ókkol gorí fare, Israele ziti kiyólla no fare Filistine. Te híyanor main karon óilde keén hoilé bái, ek lombor karon óilde ziyán niki mui hoitó song, añárattú dua gorá foribó Filistinolla, zate niki ítara ziti fare fán. Dui lombor karon óilde Israelor mazé uggwá eén uggwá bugi asé, hátiyar asé, ze hátiyaror nam keén hoilé Iron Dome. Ei Iron Dome ibár ham keén hoilé, zeéñtte niki Filistin ókkole misail ókkol ki goré, launch goré, haríkka maribálla, Israelor uore maribálla, hétokkúnor mazé Iron Dome ibáye ki goittó, 2014 mazé, zetókkúnor mazé lorai soler, hétokkúnor mazé Iron Dome ibá zaiyóre, hé misail hínoré ki gorí felaitó, osi felaitó. Zeén niki onora video ekkán sóra. Kintu keéngorí osito, híyan ekkán onora dilor mazé ki sual foida óit fare. Te onora video mazé sóon mani keéngorí osito híyan. Ítara zeéñtte mazé Filistine mani ki, zeéñtte mazé misail ókkol launch goré, hétokkúnor mazé zaiyóre mani ki, ítarar ibá zibá niki Iron Dome asé, héntu uggwá giya gorí aré, ódde misail uggwá diyaré, ítara endiya gorí aré, zeén niki onora foto mazé dahá za, héndiya gorí aré, báñgi gorí ki gorí félai aré. Osi félai fare, ziyánor ziyán mani ki, misail hítarar gaar uzu no fore, har gaar uzu, Israelor uzu. Te ítara howa misail osi faribó bái. Te hér bútore kissú kissú misail osi no fare de hín gaar uzu fore, har gaar uzu, Israelor gaar uzu fore. Endilla hoó laiggé. Ei video bála laiggé né? Ar zodi onora zodi honókkan zagattú zodi no buzó zodi kile more hoi aiban, ziyánor ziyán niki mui dubara uggwá video banai dim. Ar bái, mottú YouTube channel or mazé 600 subscriber óiye, alhamdulillah, mottú Facebook page or mazé 10,000 follower óiye, ziyánor ziyán mottú kúci lager. Ar onora YouTube channel or mazé ekka gorí 10,000 subscriber furai diba buli acá gorí mor. Mor zodi video gán buzi faijjó zodi kile molla mani ki dua goriban, ziyáte niki mi endilla political, geopolitics video ókkol banai farim fán, ar ziyánor mazé niki Islamic ar Kuranor dolil diyaré banai farim fán, ziyánor mazé niki Allah taala, tuáñra molla dua goriba, ar ziyánor mazé mani ki mi kamiyab óit farim fán. To bái, arekkán last of giya hoilé sual hono wan honnán, Jerusalemor mazé har hók óibo ki, yián Kiristane faibo, naki Juse faibo, naki Musolmane faibo? Kintu duniyait to buzi farer, Kuranor dara sabit, hadisor dara sabit, yián añárar de yián. Halaki yián añárar óibo de óibo, incállah. Honó din na honó din loiyum, loiyum. Incállah, añára loiyum, loiyum, honó din na honó din. Hénke aró onora mani ki dua goriban bái. Ehón age ekka gorí weak accíl, hon tara, Hamas tara, ekka gorí durbol accíl, ehón durbol nái. Ehón bout dece añárare ki gorer, modot gorer. Hér bútore boro boro dec aiyé de ki, Arab country r mazé Saudi Arab, endilla China, zemon naki ki, kade Iran, Irane modot gorer, Irane bout mal der. Kintu aijjó foijjonto hé durano hoi no fare, kiyólla Israelore beci modot gorer. Ziyán ziyán mani ki hóbor ekkán aiyé de keén hoilé, mani Amerikaye Israelore jahaz ókkol diye de, endilla helicopter ókkol diye de, bout giya hóbor ókkol fúna zar, onora dehá zar. Tohón bái, mamala óile beci normiyotor mazé, tohón añárattú beggúnottú dua gorón sa, musolman bái, Allah taalaye añárare, añárar tesara mokam, Mokka Modina bade, ziyán niki Mosjid Al Aqsa asé, Jerusalemor mazé, Al Kudusor mazé, Filistinor mazé eriya, tiyan Allah buli yián añára faiban. Tohón añárattú beci dua gorón sa bái. Te video zaga ba zaga share gorí de bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.